Abüdongbarü khyang anengse tsünung ko atsalang e ko ade khime konü khütoi nü nohlüm hi züro nü liro, nührü atümung ihsa khümchehsaba Tsingrangba lanü künyangsehnü khyüchore. Anengse tsüba la akohba lile, anengse tsüba la akyangba lile, ko anengse tsüba la kutsüp amüwa lile, hütsüeko ihsanü chanyang hiba amübükuh la pümnü Tsingrangba-nü ihsa akang la tuturo atsa nguchinü rocho, abinü ihsa müicho, ihsa te thsacho, hiri lümthingnü ko khichingnü dangkhidangnangnü pümsungere. Ade kyo nüwa thapche ihnü hita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, anengse tsüba, nyütro 17, bekhyah 10 anyangya, anütü Mrs. Akala Giuseppe, achoba Miss Libisela, Women Pastor, thapchehcho adikeh dangkhidangnang Mr. Tushi Deacon, mükong hi konü, chesang 37, akünyang yu Mrs. Akosela azidürü, amübü anengse tsünung, Dr. Alam, Associate Pastor, nü apüm mübücha mülio, Tsingrangba yu achangka dangkhidangnang amülungnü. Hiroh-i südo ihsa kyo banung lile. 337. Azengtacho ihnü khüdu ihnü khiba ihsa thanyang Tsingrangba lümcho khüdu roh-i thsako ihsa lil as a leader. Abükyünü sü khütang tsü Tsingrangba yu throchehnü khiko adesü adikeh dangkhidangnang khyarünü sü ihsa lümdarü deacon nü sü khütang Tsingrangba yu atsauba tsürüsü throchehnü khiko ihsa apüm anyünü Tsingrangba yu khiba la thsalene amüwanung ko ihsa lile.